Uummannap sulluani qaqqat sisoornissaanik aarlerinaatillit amerlimmata Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pilersaarutit nutarterpaat. Uani kommunitut iluani aarlerinartut taamatut qaqqat arlaqarmata taamaattumik upalungaarsimanerput qaffasinnerpaamitut inissisimasuaannartoq taamatut pisoqarnissaanut sillimalluta. Sisoraatinik ujakkaartartut nunatsinni pissartanngorniunnerat aamma Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavagut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani tassa Uummannap sulluani qaqqat sisoornissamut aarlerinaateqartut oqartussanit ilisimaneqartut ilaqqipput. Uani tassa Kangerluarsummi qaqqap sisoorsinnaanera ilimanaateqartorujussuusoq Kiosimi ujarassiuut naliliipput. Kangerluarsuup kangerluani sumiiffik kigarsimamik taaguuteqartinneqarpoq. Uanilu assimi takusinnaavarsi sumiiffiup sisoriaannaap annertussusaa qernertumik titartarlugu ungaluneqarsimasoq. Uanilu takusinnaavarsi 2015-imi aamma 2021-mi qaqqap sivingernanit assilisat. Tassanilu ukiut arfinillit ingerlanerini sisoriaannaasutut nalilikkap nikikkiartornera takutinneqarpoq. Qaqqaq sisuulissappat sumiiffinni qarsutsinerit portussusissai Kiosimit misissorneqarput. Kiosilli tassaarsuaqarneranut pisuusaartitsilluni naatsorsueriaaseq sukumiivallaanngitsoq atorlugu mallit qaarnerisa portussiserisinnaasaanik maannamuugallartoq missingersuusimasoq tusagassiuutinut nalunaarummi erseqqissaatigineqarpoq. Soorlu ukkusissat malinnik 7 meterisut portussuseqartunik eqqugaasinnaanera missingersorneqarpoq. Qaarsut malinnik 6 meterisut portussuseqartunik eqqugaasinnaanera naatsorsorneqarluni kiisalu niaqornat malinnik 5 meterisut portussuseqartunik eqqugaasinnaanera missingersorneqarluni. Mallit aamma Uummannaq, Saattut Ikerasak Illorsuillu angussagaat missingersorneqarpoq. Norges Geotekniske Institut paasissutissat nutaat saqqummiunneqaqqammersut aamma misissuleruttorpai. Maajillu naalernerani tassaarsuaqarneranut pisuusaartitsineq eqqoqqissaarnerusoq naammassissallugu naatsorsuutigigaat Naalakkersuisut nittartagaani paasissutissiipput. Sammisamiiginnassaagut. Kangerluarsummi qaqqaq sisooriataassagaluarpat tassaarsuaqartitsillunilu nunaqarfiit ukkusissat niaqornat qaarsullu eqqugaariaannaapput. Aarlerinartoqarsinnaanera siornatigulli ilisimaneqareermat ukkusissani Ikerasammi Saattunilu nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasup tupaallaatigivallaannginnerarpaa. Sillimaniartoqarluartariaqartorli nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasoq Jakob Petersen oqarpoq. Uummannap sulluani tassaarsuaqaqqittoqassagaluarpat nunaqarfimmi uani ukkusissani taamak kalerrisaarisoqassaaq. Uummannammi sulluani nunaqarfinni ullumi ulloqeqqanut kalerrisaarutit misilinneqarput. Kangerluarsuup kangerluani qaqqaq una sisoriataassagaluarpat nunaqarfik ukkusissat eqqugaanerpaanissaa Kiosip nalunaarusiaani allapput. Niaqornat kiisalu qaarsut annertuumik aamma kingunerlutsitsisinnaallutik. Soorunami nuannerpassaanngilaq ukiuni kingullerni Uummannap eqqaani pissutsit taamaattut saqqummeqattaarnerat pimmat. Sillimaniarnissamut eqqaaseqqinneqarlutik nunaqarfiit aqutsisuini siulittaasoq oqarpoq. Sillimaffissaqarnitsinnik aamma taanna tikkuussivimmi taama oqaatigalugu tassa mianersorfissaqarnerput taamalu soorunami sillimaffissaqarnerput uani saqqummiussaq taamatut tiguara. Karrat kangerluani qaqqaq 2017-imi juunip 17-ianni sisoormat tassaarsuarlu Nuugaatsiamut anngummat inuit sisamat ajunaarput. Sillimaniarnermullu iliuuserineqartut soorlu qaqqaq sisoriataassagaluarpat kalerrisaarutit pilersinneqaqqammisut eqqarsaatigalugit annilaangaannartoqarsinnaanngitsoq nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasoq isumaqarpoq. Soorunami toqqissisimananngikkaluartoq. Ernumalluta annilaangallutalu inuunerput ingerlattuaannarsinnaanngilarput. Aamma siunissaq isigalugu toqqissilluta inuunerput ingerlassinnaasariaqarparput, tassami naluarput qanoq pisoqarumaarnersoq siumut, takoreersinnaannginnatsigu qanoq kingunilimmik pisoqarumaarnersoq, kisianni tassa taamaakkaluartoq sillimassuugut. Ukkusissat tassaarsuarmit eqqugaasinnaanera aarlerisaarutigineqareersoq tamanna allamut nuukkusiterneranik kinguneqarnersoq Jakob Petersen aperineqarami ima akivoq. Naamik, nunaqarfipput manna inuussutissarsiornikkut periarfissarissuuvoq, aamma illut amerlanerpaat Qutsissumiipput. Nunaqqatiminik nuukkusuttunik maannamut tusarsimannginnerarpoq. Nunaqarfipput manna inuussutissarsiornikkut aamma periarfissarissuummat, taamaammat naatsorsuutigivallaanngilara qimagarumaneqassasoq. Imali nipilimmik tusaasaqarnissaq pisariaqassanngitsoq Jakob Petersenip neriuutigaa. Neriuppunga imatut qanoq-assiuk inunnut ajoqusiisumik annertuumik pisoqassanngitsoq. Uummannap sulluani qaqqat sisoornissaanik aarlerinaatillit amerlimmata Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pilersaarutit nutarterneqarput. Qaqqap sisoorsinnaanera qaqugu pissanersoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Aqaguusinnaavoq ukiulluunniit 200 qaangiuppata. Taamaattumik upalungaarsimanermut pilersaarutit Avannaata Kommunianit nutarterneqarput. Ataavartumik ingerlattuarparput piareersarnerput uninngisaannarpoq, uani kommunitta iluani aarlerinartut taamatut qaqqat arlaqarmata taamaattumik, upalungaarsimanerput qaffasinnerpaamik inissisimasuaannarpoq taamatut pisoqarnissaanut sillimalluta. Qaqqarli sisooriataassagaluarpat ukkusissanut Niaqornanut Qaarsunullu kingunerluuteqangaatsiarsinnaasoq Ujarassiuut Kiorsimeersut nalilerpaat. Upalungaarsimanerulernerlu annertusineqarpoq, soorlu assersuutigalugu nunaqarfinni najugalinnut sungiusaatitut tassaarsuaqartitsisuusaartoqassalluni. Ulloqeqqanut massakkut nilliasaat nilliatinneqassapput aamma uani aasariartornerani aamma misilinerit aamma ingerlateqqinneqassapput, pisuusaartitsinerit ingerlateqqinneqassapput. Oqaatigisinnaanngilara ulloq sunarpiaanersoq, kisianni piareersaatit tamakkua tamaasa ingerlappagukku. 2017-imi tassaarsuaqarnerata kingorna Uummannap eqqaani najugallit tassaarsuaqaqqissagaluarpat sillimaniarnikkut arlalinnik piareersaaffigineqarput. Qimaaffiusinnaasut tummeqqat, qimaaffiusinnaasunik containerit innuttaasut, soorlu tippit, ikumasartut, nerinermut atortut, tamakkua tamaasa sillimaffigereerpagut, tamakku piareersarfigereernikuuagut. Aamma pisuusaartitsinerit ingerlannikuuagut, aamma massakkut pilersaarusiorneqarpoq aamma pisuusaartitsinerit aamma ingerlanneqaqqissasut. Siorna saqqummersut tunngavigalugit aarlerinaateqarfiusuni najugaqartut 176 nuunnissaanik oqartussanit neqeroorfigineqarput. Neqeroorullu maannamut suli atuuttoq borgmesteri oqarpoq. Neqeroorut Uummannap kangerluani, Uummannap sulluani taanna innuttaasunut tamanut atuunnikuuvoq, aamma suli atuuppoq. Aamma taanna neqeroorut nuussinnaanissamut nammineq piumassusaallaavigalugu erseqqissaavigineqartussaapput Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit neqeroorut taanna suli atuuttoq. Kangerluarsuup kangerluani qaqqap aarlerinaatillittut saqqummiunneqartup saniatigut nunatsinnit Danmarkimit Norgemiillu Ujarassiuut Karrat Kangerluani sumiiffiit pingasut aarlerinaateqartutut siorna saqqummiutereerpaat. Taakkulu qaqqami 2017-imi nakkaasoqarneranit tassaarsuaqartitsisumut qanittumiipput. Naalakkersuisut Ruslandip Ukrainemut saassussinerata kingorna nunarput Ruslandimut niuernikkut pillaatitut iliuuseqaqataasunut ilaassasoq Naalakkersuisut februarimi nalunaaruteqarput. Tassani nunat Ruslandip Ukrainemut sorsunnerannut tapersersuisut aamma pineqarput. Naalakkersuisullu inatsisissatut siunnersuummik pillaatitut assigiinngitsunik iliuuseqarsinnaanissamut periarfissiisumik maanna tusarniaassuteqarput. Naalakkersuisut Ruslandimut niueqatigiinneq suleqatigiinnerlu unitsinneqarnissaanut pisinnaatitsissuteqarusupput. Soorlu Ruslandip aningaaseriviinut, uuliamik gassimillu niaqquteqarnerannut assartuinerannullu tunngatillugu. Naalakkersuisut ilaatigut aningaasaqarnikkut killilersuinissamik, niueqatigiinnermik inerteqquteqarnissamik, russillu nunatsinni nalilinnik pigisaqassagunik taakkuninnga tigusisinnaajunnaarsinneqarnissaannik suliniutinillu assigiinngitsunik unitsitsigallarsinnaanissamik atuutilertitsinissamut pisinnaatitsissuteqarusupput. Nunatta aalisakkat qaleruallillu avammut nioqqutigisaasa 13-14 procentii Ruslandimut nioqqutigineqartarput. Taamaalilluni nunatsinni inuussutissarsiorneq eqqorneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tusarniaanermi ilaatigut suliffiit annaaneqarsinnaasut allaqqavoq. Siunnersuummilu innuttaasunut sunniuteqarsinnaasoq paasissutissiissutigineqarluni. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Filippinerini qarsutsinersuit nunallu sisoorneri sakkortuut nalaanneqareersullu toqusutsimaat marlunngorneq ilanngullugu 58-it nassaarinneqarsimasut Filippinerini pisortatigoortumik nalunaarsuinerit takutippaat. Kiattup anorersuarujussua Megimik taaguuteqartinneqartoq Filippinerit nunaannut sapaatiummat annguppoq. Ukioq mannalu Filippinerini anorersuarni sakkortunerpaatut nalilerneqarpoq. Inuillu 10.000-iniit amerlanerusut anorersuarnera pissutigalugu qimaallutik angerlarsimaffitsik qimattariaqarsimavaat. Anorersuarnera pissutigalugu aamma umiarsualiviit arlallit aallarfiusinnaajunnaarlugit matuneqartariaqarsimapput. Piffissami Filippinerinut angallaffiunerpaasumi sapaatimmi akunnera taanna katuullit nalliuttorsiorfigisartagaat Holy Weekimik taagorneqartartoq atuukkaluarpoq. Ippassarlu marlunngornermi oqaatigineqarpoq inuit 9.000-init amerlanerusut anorersuarmik qarsutsinersuarmillu peqquteqartumik ingerlariaqqissinnaanngitsut. We are giving today to the Parliament the paper. Finlandip ministeriunera taassaannaq Marinip naatsorsuutigineqarsimavaa Finland sapaatip akunnerini aggersuni NATO-mut ilaasortanngussanersoq ilaasortanngussanngimmersorluunniit aalajangissallutik. Taanna svenskit ministeriunerat Magdalena Andersson peqatigalugu Stockholmimi TV-kkut toqqaannartumik tusagassiortunik katersortitsisoqarnerani taama oqarpoq. Taassumattaaq erseqqissaatigaa NATO-mut ilaasortanngornerup ajoqutigisinnaasai iluaqutigisinnaasaalu nalunaarusiamik Finlandimiut Inatsisartuinut tunniussisoqassasoq. Poorskilu qaangiuppoq tamanna pillugu oqallittoqassasoq Finlandimiut ministeriunerata Sanna Marinip oqaatigaa. Within upcoming weeks. Nunatsinnut uteqqeriarta. Sisoraatinik ujakkaartartut nunatsinni pissartanngorniunnerat Sisimiuni arfininngormalli ingerlanneqarpoq. Unammeqattaarnerillu kingulliit ullumikkut ingerlanneqarput. Pissartanngorniuttut qanoq ingerlanersut paasiniarlugu Sisimiuni Nalunnguarfimmut alakkarterivugut. Meeqqat inuusuttuaqqallu quliniit 16-inik ukiullit ullaaq qulingiluanut aallarput. Taaneqartarneratut klassiskerlutik 3, 5 aamma 10 kilometerinut unammillutik. Unammeriaatsit fri teknik, sprint aamma stafet aallartikkamilli unammissutigaat. Ane Maria, illit unammersuarnermi qanoq angusaqarpit? Toonngorlungalu etsinngorpunga. Toonngorlungalu firenngorlungalu sinnereqqamut. Angusatit naammagisimaarpigit? Suu. Sascha Danmarkimi Frederiksiamiit unammiartorpoq. Peqataanissamilu tungaanut sisoraataasat aqqusinikkoorutitut assakaasullit sungiusaatigisimavai. Sisimiunullu pigami sungiusaqqissimanersoq aperaara. Assut balancega atiniaqqaalaarpara aallaqqaammut. Ullut siulliit træneqqaarnikuugatta ingerlulluarpunga massakkut. Sascha arlalinnit bronzinnassimavoq stafettimilu guldinneqataalluni. Tupaarnarli guldiinnaavinnik pissarsisimavoq. Årgangeqatsinni kisimiikkama ajugaasaqattaarpunga. Guldinneqattaarpunga. Qanoq igaajuk unammisassaqarnak? Ukiuni kingullerninngaanniit pikkunarnerulaarpoq GM-eqataalluni taamanna unammisaqarnani. Kisianni arnat aallaqatigisarakkit ajorinngilara. Guldinnassagaannilumi sungiusartariaqarpoq. Sungiusarnerup massakkut anguniarnikuugakku guldinnannissara. Qassinnaappit taava guldinik? Marluk. Ujakkaartartut 126 nunatsinni sisoraartartut peqatigiiffii arfinillit Danmarkimilu holdimeersoq ataaseq peqataapput, kiisalu Schweizimiut marluk pisortatigoortuunngitsumik peqataallutik. Maannamullu silagissioqaat. Ippassaq qujasaarutigalugu oqarpunga kiisa pikkunaallugu aaqqissuilluni ilaanni sila pissanganalaartarami issippallaarpaa, anorlerpallaarpaa tamakkua nalilersuinermi ilaajuaannartarami ullormiit ullormut unammersuartitsinermi. Sila eqqorluangaaratsigu tassa ippassaq taama oqaruserpunga kiisa sila pikkunaallivoq. Ujakkaartartut ingerlaarfissaat ajunnginnersoq allarpassuillu pissusissamisut ingerlanersut qulakkeerniarlugu nakkutilliisoqarpoq. Suna tamaat pissusissamisut ingerlavoq. Kisianni taamaattuaannarivippoq aamma maani Sisimiuni taamatut ingerlatsisoqaraangat aamma aqqutigissaartaramik aputigissaartarlutillu. Taavalu aamma unammisut sungiusimalluarlugu manna aqqut. Tassa aatsaannguaq uuttortartittunga, qanoq angisiinera, qanoq takisiinera pillugu aamma ajaappissakka aamma takivallaarnersut uuttoramik naappallaalaarpunngooq, takinerulaarsinnaappunga immannguaq. 60-ileereersimasuni peqataasoq Tage tulluusimaarpoq ippassaq bronzinnassimagami aatsaanngooq taama angusarissaartigaluni. Ullumikkut 15 kilometerissuugut ingerlarujussuanga. Unammineqarlungalu unammisaqarama. Sai mersiinngilluinnarpakka. Taamaalilluta poorskimut sulinngiffeqarnissaq sioqqullugu Qanorooq naggataarallarparput. Nalunaarutigisinnaavara poorskimi timersornerit maanna KNR-ikkut aamma KNR 1, KNR 2-kkut marlunngornerup tungaanut isiginnaartarsinnaassagassigut. Tassa inersimasut volleyballerlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Sisimiuni ingerlanneqartoq tallimanngorpat tungaanut aallakaatinneqartassapput. Aamma angutit futsalerlutik pissartanngorniunnerat Paamiuniit ullumikkumiit marlunngorpat tungaanut aallakaatinneqartassallutik. Uagut maanngaanniit marlunngorpat tulliani toqqaannartumik Qanorooqaqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuk, poorskisiorluassamaarisilu.